Bang Ijan, kita main yuk. Main apa sih, Dan? Becek deh. Iya ya Bang, hujan mulu. Iya makanya nih bingung mau main apa. Ada becek jalanan. Huh? Mana bentar lagi bakal ada acara lagi. Aku tahu Bang, dia nggak turun hujan. Lah emang bisa, Dan? Lah bisa lah. Aku tahu caranya. Gimana, Dan? Kali kodok Cina yang cowok. Huh? Lah kodok bakal apa, Dan? Cari dia dulu. Terus diikat dah di pojokan tiang. Kata orang tua dulu kan begitu. Terus nggak turun dan hujannya? Pokoknya dijamin dah nggak bakal turun hujanan, Dan. Kodoknya bujuk. Kirain hujannya. Ora danta lu, Dan. Dari mana lu, Raka? Soalnya dia muter-muter ya. Becek A, muter-muter baik. Bagian apa, Dan? Daripada bete gua di rumah. Sini apa duduk, Rak? Rak baik. Marah mulu. Sono si Iyas. Dari mana, Yas? Ini lagi makan bakso. Abang bagi apa, Yas? Bawa sama. Pelit mana sih? Ini dulu Iyas sama abang. Sini Rak duduk. Raka, akar lagi baik. Jal makan apa lu, Jal? Genteng, Rak. Orang nanya serius gitu. Hidup genteng dimakan. Lagian orang lagi makan bakso ditanya. Tahu nih Bang, nanya mulu. Kamu nanya, kamu pengen tanya. Nah dong. Kita main yuk ah kawan-kawan. Main apa sih Bang? Tahu nih orang becek. Iya, mendingan makan bakso. Hari ini. Kenapa Dan liatin baik? Enak tuh Bang. Makan gitu kodok Cina. Iya, kalau